Daldili Monsing Timung pen Desoi Rongpi arong atovar Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aning keme pen ajok tovar kasemar pipon. Dokhora LP School along ingdeng phli Hanse Chingrum Amei kepadopon. Bokajan Police Station keparlo Sangti Hidi Borlai Hanse arong amekar Augustine Terang achor Christina Rongpharpi arta 22 kopi koson pen lone hem pen avedet aputhak ahem asor atum pen pherangke amei kangni. Daldili Monsing Timung pen Desoi Rongpi arong atovar Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aning keme pen ajok tovar kasemar pipon. Lasonsi 19 Dhansiri constituency keparlo Daldili Monsing Timung arong lapen Desoi Rongpi arong atovar Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aning keme pen ajok tovar kasemar pipon. Sonsi kedamtang Arkoi niphai 16 arni APHLC pen BJP along mass joining mei along Bikrom Tokbi lapen ari sangho atum kachepa-okdun amei along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen rat ameipi along kachechakpon ateng pen Daldili Monsing Timung lapen Desoi Rongpi arong an tovar kasemar piponji alamchak ateng pen chiklo ejon jonni pen angbong bangso atovar pangchengponpo pu ateng pen Therepo niphai 14 arni pen tovar kasemar pangchengponsi rong arat atum aning arongponlo. Rong asar Lindok Rongpi lapen rong asor atum pen nangpachinidun ateng ke bangso arong non nelitum a-ove pen ove phli anlo bonta kaprek kaprek asorkar vangbom dambomlo bonta labangso tovar semarponpe bonta Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aning keme pen ajok tovar nangkasemar pipon apot suri suri kachoro alamthe rong asar lapen rong arat atum pen pherangke athengno nangpachinidun. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Ladak abangke Monsing Timung to Desoi Rongpi arong, laso tovar ke chiklo ejon angbong pen pangchengponpo pusi lamchak nangpilo. Mon Timung arong pen Desoi Timung atovar ta tiyar thek Tuliram Ronghang. Kethek thenei abang ta tovar tiyar thek. Kapo, kapo. Kethek thenei abang ta chiklo ejon angbong pen non kekam abang jengji aphan poripo. Chokjipo. Laso kethek thek chokpo. Kenapa sih gari ini kunci? Oh, sudah sampai belum nanti? Nangli rong asar ahin pen laso labangso tovar nangkele ko-an ning aronglo, nangli ahin pen nangthan pachinidun tate. Kardom, pini media bitung atum aphan. Dak neli rong tovar nelitum CEM sir ahukum pen nangkeklem nangketoi arni kecheng atumi tarik 14 pen pini tarik 15 an nelitum arong angbong an nanglelo. Lasi pini paper media bitung atum nelitum arong an nangkahumri kevang. Lasi alanglitum ta laso paper media bitung atum aphanta pini neli choro rita un-e. Lasi pini neli dak arong asarlo, neli men Lindok Rongpi pu. Lasi pini paper media bitung aphanta neli suri suri akardom, laso alam, laso akam, laso nangpachethang pipo pu alanglitum aphanta nangkahumri thek apot neli chorolo. Lapen pini nelitum dak isi choro kangtung nelitum CEM sir Tuliram Ronghang sir aphan, je alangli laso akam nangkeklem pithek apot alangliphan ta choroji. Lasi nelitum penang an aningkan dak ke aningkan kechipun-e, lasi nelitum dak ove phli pho ove throk an dolo, neli phusar adin pen lo. Sita nelitum laso atovar ke lapusi Dongkhar si lapu, mane gari suchonam lok ta pu chiri chiri si dambom. Lapen nelitum sorong penang an keso, sorlo kesung, sopinso keso, kachepon kachevan penang an katora dolo Becheng Veri Langbung Langplet ahut. Lasi pini an ke nelitum arong an CEM sir hukum ateng pen tovar nangkabonai pithek si alangliphan ta choro re ta un-edetlo. Lasi neli paper media aphan ta choro, laso nangkahumri thek lapen CEM sir aphan sita mo kevangji arni sita ansose neli rong aphan nelang ponbom alang tovar chot kali pu ta alangliphan chorolo. Lasi mo kevangji arni sita la alangliphan kachoro ke lalo je mo kevangji arni sita alangliphan nelitum arong pen, neli rong pen kedo-an a-vote sita alangliphan kepehaidunji aphan neli rat det pen tovar kelong pen kachehok pen alangliphan nelitum chesongdunpo pusi neli paper media bitung along sita neli rong asar hoi pen neli lam chechakdunlo. Lasi kevangji arni CEM sir sita la ansose neli rong aphan nerapbom lang pusi neli chorolo. Lasi pini neli laso tovar kevang ik thing kevang pen kachehok thektiklo nelitum sarpi sarpo biri bithung kero atum an sita ning oi-epin pen nelitum methang cheplok methang si chipridunsi kapasiksak pidunde pi neli hukum pen rat det atum sita rongphu rongling sita nelitum chingripet pensi kachehok thu-ong si methang si chipridun-etlo. Lasi kevangji arni nangkeklem nangkedampi nekelang ponbomji aphan si CEM ta la ansose nelang ponbom lang pusi alangliphan ta neli ta chorolo CEM sir aphan. Lasi CEM sir aphan ta la ansose alangli kevangji arni me-et methai keklem pon thekji laphan si neli ta arnam along hirjume hangpo puson thakthak pe dobomlo nang pusi CEM ta padobomlo nang pusi neli paper media aphan ta neli lamthe jutji aphrang aphrang suri suri akardom pilo lapen CEM sir aphan ta arnam along hirjume hangpi alangli klem ponbom thek vangbom arni sita alangli dobom lang, klem ponbom lang, klem pon longbom lang pusi arnam along hirjume hangpi si neli lamthe la-ansi rong asar na pen neli tonkoklo, kardom. Kardom. Pini nangtum ladak Daldali Deso Rongpi arong along nangtum media hoi pen dak nangkahumri apot nangtum aphan ning kangsam kardom pajir. Si je pini kopi pusi nanglitum angno nelitum, la, nelitum kachoro alamthe nangchethan nangkok ma, laso aputhak abang. Je nelitum ladak Daldali Deso Rongpi arong along abangke je tovar pu abangke nelitum black topping mate ik thing atovar pini CEM sir ning kimi pen nangkevanpi thek apot, alangliphan suri suri ning kangsam kardom alangliphan pajir-iklo. Lasi je kedamtang neliphan ingtung kedamtang Monsing Timung arong along APHLC atum ladak BJP along mass training program kebi ahut suri suri armu along alangli ladak kachipi ateng pini laso kachipapleng thek apot alangliphan jutnepin ning kangsam kachoro pajir-iklo. Lasi je nelitum Deso Rongpi arong along abangke je ningkan pharo sose arong lo, ladak arong achitim. Lasi pini laso along nelitum dak ke lason ik thing atovar ke nangpale lelo bon pu ansi nelitum ke kachemathalo. Sitame nelitum manghu meme pini laso alangli CEM sir mate Doctor Tuliram Ronghang sir kehai alangli pini ning kimi pen ladak Deso Rongpi Monsing Timung arong lapen Deso Rongpi arong laso angbong alangli kilometer 3 atovar pini atumi penlo tarik 14 pensi alangli nangpangchenglo, lasi pini anke paninilo, tovar kaselam pangcheng abangke, lasi alangli la chiklo jon jonni angbong pensi patangdetji pusi la-ansi ning chethedam, lasi alangli la prapjin pen ta abangke nangpatang pivekpo, lasi nelitum ladak Deso Rongpi arong along abangke je laso nelitum non kevangjilang arni sitame je non MLA a-election ahut sitame neli ahin pen abangke je nelitum ladak arat Daldali pen dak Monsing Timung lapen dak Deso Rongpi arat thu ke ta mane la non kevangji election sitame nelitum la BJP aphansi nelitum ke pahaivekji. lapen ongdung ahut pensi nelitum pahaiji la non kevangji election ahut abangke. Athe nelitum aphan keduk kesung nangchini pen laso tovar sitame nelitum aphan tangki nangpajirlo. Lasi la rat abang nelitum ning sampiklo pen alangliphan chorupik anlo. Ke neli pini laso aphuthak abangke neli la-ansi chemang nangji andun pachini, kardom. Nangpatha nangthekthe an thu. Chichu lapu he, doctor no. An bang ho. Doctor no ta. Pini ladak nanglitum arong along isi tovar non selam ponbom, nelitum thek ponlonglo lasi labangso tovar, Tangte nanglitum Diptala ahin pen nanglitum aphan suri suri kilo. Nelitum sir, CM sir nangchechak ateng alam chak bang chepapleng. Nelitum ke pini un-e pin si ning arong chu ong ong ke hem ta chedo ta thekthedetlo, chu ta thekthedetlo, pusi hong si nangtetlaplo. Si CM sir aphan ke churu nang anso si alangli arnam ahirjume padu-chinang. Nelitum rat ahirjume ta alangli alongsi do. Sonthot a CM ke kedamtang anta theklongle la. Sir Tuliram sir aphan ke churu vek nang nelitum rat pen rong isi, rup isi, ko-an hemi jangre atum anta alangli aphan ke arnam ahirjume pilo. Pen alangli so sorkar nangdolin pen nangjajalin pen nelitum hemi jangre atum an chongdat lun thekthe atum anta kerap longlo. Pini Orunodoi kangho. Pini kerap long-iklo lasi nelitum. Pini un-e pin. Ning arong chu ong ke churu chu ong chu ke mathasi un-edetlo ningje thekthedetlo. La tovar, jasemet pen abangke tovar. Pik nelitum hedi la arvi janglo pute, osomar ta school dun longlelo, ako keso ke-un-e atum pusitame pe aju ja-e pen kepon nangseset ko-an le jungta non. Sir kachechak ateng nangpapleng apot alangli aphan ansose arnam ahirjume pangkiti na. Kecheng media ko, nangli neli pen neli kecheng ko sede. Dak arong men koson ne ha? Dak arong ke Dolduli ke Sorong. Nanglitum arong tovar keklemlo pu mentu pen ne kecheng. Lake atumi 5 tarik mo jo ha. 13, 14 arni pensi kechenglo. Te laso aphrang nangtum arong atovar koson ne? Melo, ekdom kedam kevang keso ke-un-e kachelang ta kesung pamelo. Ke non abang ke laso ali nangleroklo. Ni ta karong ta imang atenglo jo. Laso kehai sir Tuliram Ronghang aphan ta kachoro thekthe alon le tong te kachiru si kangtunglo ko alo jo alang kehai noi pen he. Lasi nangtum arong ko-an bang banlo ning ladak ho? Ladak non 50. Ningkan pharo. Oh, ningkan pharo athak lo, ningkan pharo tira ningkan pharo alam do ko. Sitame tovar ke, avepinlo, avepinlo. Keso ni ta kachelang ta kesung pamelo. Sitame pini an atumi ta nangchenglo, neli tame sarpi sarpo tame chehok prolo. Masalah ni kita nang ram nang. Ini so si ke ningkan samlo, kachoro, ta kajiriklo. Laso tovar nangklempo pusi nang hana kachak. Oh, do an January 16 ahut ladak mass joining nangdilo, laso nangkachak ateng pen alangli alam chevar avepin pen. Nelitum sarpi sarpo aphan nangchechak tang pen nelitum aphan lam chevar avi pensi nangchengpi-iklo atumi pen. Lapen nelitum tame ning ingsampiklo, laso bi nangkevanpi apot ke. Ko-an nelitum kecham keche, Diphu pen laso dak 10 kilometer ne, 11 kilometer ne dolang sitame nelitum keso ke-un-e ta dak pensi kacheponbom. Pen sitame pusi kesung kechak nanglo la-an aningkan sita. Sita pining aningkan abang ke alangli akehai sir Tuliram Ronghang nangchechak tanglo. Alangli kipu kang neli ke ase le chaklote, chakti ta chakli pusi nangpu kang pen ateng si damthorlo alangliphan. Choro re ta un-elo. Ningkan sampajir ukhangjang la Dolduli Deso Rongpi arat. Sarpi sarpo do-an sitame nelitum ning sampiklo alangliphan. Lapen anso sisa alangliphan pahai nanglang. Alangliphan along si kaita dodun nanglang pusi nelitum ning chethelo. Tovar kevan, nelitum ning sampiklo. Ani kesung kebom nelitum kedo kedam. Osomar school kon chevan ta keduk. Ano nelo non abang ke tovar nangvanpilo sir. CM sir nangchechak pen non tovar nangvanpilo ning sam. Neli nangthan chorolo. Dak arong men ke koson ne ha? Diso Rongpi arong. Nanglitum arong la tovar selam itu pen kecheng? Pini ke. Ante tumi pen pini te nini pen namboi. Oi. Laso aphrang nangtum arong tovar koson na? Dam athai avepin, gari ta par un-elo, osomar ta school ahut pen dun longledet. Ke non la to sorkar abang nangkachinghon sar, Tuliram sar nangkachinghon. Ilitum ke pirthe dun vek tik ke tumi si un-elo. Laso aphrang nangtum aphan tovar nangchechak mane dolo ma? Ave, Congress ahut ta ningkan 15 ta thangta avelo nelitum arong ke, non si first time lo, non sorkar pen nangkerap ketan. Nangtum la tovar kelong pen koson le kematha? Ning arongpiklo, nelitum ke pirthe dun vek tik ke tumi si un-elo. Ning arong thu ong ke sar ta ansose kethe pading thu nang, ansose kethe keding richo paman dun thu nang. Nelitum ahin tang churopiklo, ning arongpiklo, ning arong thu ong ke. Ne ning arong thekthedet ane jo. Nanglitum aphan laso tovar nangvanpi pu CEM pen amena abang phru pen nangchechak do ma? Do, dak Timung arong meeting nangdilo, laso nangchechak tanglo, chechak ateng pen bang non nangklemphit. Achiklo ta padak di bang nangklemphit jo la-an alam chak kimi. Nanglitum laso CEM aphan koson ke kipu ke? Nelitum ke son thorat CEM ke kedamtang an atheklongle pin lang. Ko-an kachingkimi ke, lapen neli hem o kita chuhet u ho Karnataka haihui khela kedun ta ko-an ne nangkerapdun, nelitum ke kachehok thu ong ke alang nang ke-arnam ateng lo pusi chehok-iklo. Nanglitum non CEM aphan kachoro ke tovar kevang aphan chot ma, mate kaprek kaprek asai ta kachoro dolo? Do, kaprek kaprek asai ta nangrap-ik-o nelitum aphan. Kopi pi ahin nangtum kachoroji ke? Nelitum aphan ke keso ke-un-e puno ta nangrap, lapen ke so-arlo atum aphan achiklo jon vang hem to lung ta osomar a-fees pini aphan ta Orunodoi pini ta nangthappi, riksang ta kejoi nangpi. Nelitum ke mane son thorat sorkar ke longlelo pusi nelitum ahin tang ke alangli aphan chorodun-o an jo mane prang prang ko-an ne sorkar do ta son akerap ke long-ik-e pin lang mati. Nanglitum ante la tovar kepathe ajo, adhek pen adhek ke abiri pachirui nangkoklo, thengpi arong tame padoidun nangkoklo. Laso aphan to rong asar atum aning ke-oi do ma ave ante? Oi-elo, nelitum ke padam mang pulo. Hem rit ave nang sitame tovar abang kedun nangji. Nelitum la neli biri ta kove ajat ta padun nang pulo. Aphrang nanglitum ante keso kechelang pini te gari motor nangdun ma nangdunde? Nangdunde, ajo angting jirlo phirlo asonte siksak-ik-o, tovar ta ahoilik hoilik ko. Pini ke tovar ebeng gari heno dak. Siksak-ik-o. Bokajan Police Station keparlo Sangtihidi Borlai Hanse arong amekar Augustine Terang achor Christina Rongpharpi arta 22 kopi koson pen lone hem pen avedet aputhak ahem asor atum pen pherangke amei kangni. Bokajan Police Station keparlo Sangtihidi Borlai Hanse arong amekar Augustine Terang achor Christina Rongpharpi arta 22 kopi koson pen lone hem pen avedet aputhak ahem asor atum pen pherangke amei kangni. Lapen Karbi Anglong hamphang asong do-an aphan sitame nangrapdunvek tha pusi ahem asor atum pen choningri pon. Lapen theklong abang aling pusitame 6003451774, 6026509320 a phone number along nangbirta-ikvek tha puta choningri pon. Tangte alanglitum pen pherangke amei kepha alamthe le arjupon-ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Neli ke la neli piso aphan lo malong apai lo alang damjui. Jo bar, Ombar arni kangsam damjui, lasi konatsi kedo, konatsi kedam. Non e nangpachili aphan, lasi nanglitum aphan nangchiningri, nangchehang. Press media atum ta mito dai bilo aphan. Lasi prapjin pen hem pachevang nangpachili aphan, lasi niri pitha. Niri pitha. Lasi prapjin pen nangpali pi serak rak neli la. Malong tame apai aphan kachingtung lo, ajat lo, lasi prapjin pen pavang itha. Alang punon punon ta itip che-en le lo po, lasi Puvoiphit sitame hem chevang pen ako akai arni akai ason thakthak dorapet bocherapet je aphansi neli kachiningri iklo. Tangte nanglitum pini ansung bong kopine arji dingklui pen lason kachebohong chingchek lapuson do ma? Ave, nelitum lapu-an kachebohong kachingchek ke ave. Pini pu asap asupi do. Tame ekdom pu joborjosti chingchek re chebohong re ke ave. Alang bang kopi aning nangkek, pi aning nang-oi nang ma. Lason ni do. Tangte nangli lason kamatha do ma je arji dingklui pen joijoi pen lason wrong number lason kachingki lapuson nangli chethekdun long ba karjulong lason nangli lapuson do ma? Ave, neli la-an abang ke arjudun long ik ik alang lason pen ita sim ta ne pilo alang recharge ave pulo ne sim bang che-en detlo, neli ta kam dokok ma sim che-en det, hala recharge ave balance ave a sim bang ponlo. Alang bang nangpu recharge si thaplo, an phone kuri ta nangdengde. Neli ke, neli men abang ke, bo pen nangthanlo, la alanglitum ahu pulo, oso pulo, Baliram Rongphar lo. Lasi neli kedo ke Nokbe Teron, Balipathar nelitum ke nearest lo he. Rongbe Rongthap, lapu ke alangli ahu pu hai lo, neli armu lo, Amu Song Terang pulo, pen pu neli osa amen ke Augustin Terang pulo, lapen ke pu neli hem asor amen ke Merina Beypi. Lahenlo lasi neli kipu damji, kani kangtung ke la non pini press release atum aphan chehang, press release chehang abang ke lalo. Lasi a-oso abang kedamtang Deobar arni neli hem si ho, han ave ba, ajat ave pusi neli hem si han pini chongthui aphan si vanglo. Vang pen Hombar arni narso ni ta alanglitum hem methang si pe ri kachechok pune lang chingri chingthi pune pine masi baji kethom malom alam apor ke alang hem pen amethang hem pen che-o damjuilo. A-oso ke non aso oso ke at least mane non ningkan kethom mane ningkan phli an bak do kailo. Malong Terang aphan lo non pinso oso akle. A-oso non alangli apin ahai non charbak ikinglo. Lahelo. Amat a-oso dak bikang ikoklo. Amatsi la ilitum adap pini koson anom si tubi vangvedetlo ma pu alam si itum pupu kesar hian birta che-ap chepilo. Amatsi dak ta ave ti armu, kodak ta ave pu alam pensi nelitum hoklo. Manghu mangram si nelitum man-ikdetlo. Lasi neli abang ke kadokave non nanglitum aphan kevang nangchohang tame kadokave ahin bana chorolo, lasi song do-an asong setame KSA pen chenglok, women troop atum aphan chenglok, mane organize kopi hong kothon do-an ason aphan ta choningri parlo. Neli so ingjir aphan kechetheklongvekji aphansi neli ahin pen ke choningrilo. Lapen ke jongsi kepon abangpi abangpo kedo ahem, amu ahem, amu abangpi along, abong abangpo along le do puvoiphit setame, laso oso aphan aning chirot kut pera nelitum hem ba nelitum arideng nanghodai te neli ning samiji pusi neli sodak pen choningri pidi krimlo. Lahelo neli lamthe pen ke, neli pen ke. Tangte nangliphan ison lam nang-arjuthulang. Tangte labangso alam aputhak nangtum thana lason FIR nangtum kepidam ason dolo ma? Avelang. Neli laso alam aputhak ke FIR ta pipelang, thana pipelang. Muthe nelitum hong kothon mane nelitum methang ke khei an dolang pusi nelitum bang arideng hodaidelang. Non amat ke jongsi mo kenangsot lo pu nelitum FIR kepi aphan ready lo. Nelitum ke. Neli ahin pen abang ke. Non nelitum pu neli armu ta do-iklo. Aterang hem pen Rongphar hem asor padon ni ta nelitum kachingvai kachingki tang ke do-iklaplo. Setamen ke non abang ke neli ahin pen abang ke nangtum methang ke khei an dolang pu alam si neli chethe pen lo. Lasi kelongvek kevanvek nangpachelevekji aphansi neli ahin pen choningri. Padi krim pen pachinilo, choningrilo. Song atum aphan anta kacherap kachetudun ra neli so ingjir aphan kevan keme ra dak neli kengri nangpele aphansi choningrilo. Tangte nangli lapuson charjudun long do ma je lapu pinanso song bong pine son kachebohong ahir tang chak ason do ma? Neli ta lata bangta neli ke chethan sopse. Ahok, alangtum chipu pasai pasui puja ta arjudun long. Puvoiphit setame ahiring tangrak pen kachebohong tho, kachipu kachiningri pu ta neli ta ahok. Jo pedap, jo parni kedorap, keklemrap, kekalidet pu abang. Alangtum achor yan si abang kedorap, kejunrap apot. Setame a-oso ta non pini tum opa, opai, o-i, pusitame bang dai thanthe. Lasi non laso oso kopi pen ajoine pensi kedalo ma pu ta neli ke, apen an hai ta non neli kengri do-iklo, arjulo. Apen ave ti-ong pulo, Ave pu anpar ke neli chinidun-edetlo. Kalang. Lalo. Lasi ajat pen noi alang aning so ning ai ko-an le do pu che aning chiru le thot ra. Alang methang arbung arphe amethang ahem ri amethang achor alok amethang aso asu along puthot kechevangthuji aphansi choningrilo. Alang nahok le do setame. Kalang. Lam le do. Lapen itum kechokji, kethengji, kipuji, kaningjeji kali. Alang nahok le do dam setame. Lasi prapjin pen alang kechevang ra, ako ateng hako amang aphrang ason daksi apiso hai, apenan hai pen, aso pen, anipi pen, ahupu pen, kadokave, nelitum pen jokjak an setame, pupu adon angbong, padon ni angbong apurial hajati do-an setame, mesen pen kedothu, peme thekji aphansi klemlote, chorolo, neli lam vet. Dokhora LP School along ingdeng phli Hanse Chingrum Amei kepadopon. Lasonsi lakha 25 Nilip constituency keparlo Dokhora LP School ahem along Therepo niphai 15 arni anerlo porphai 10 pen chengsi ingdeng phli Hanse Chingrum Amei padopon. Bokajan LAC angkang kedo Hanse akur atum Chinthong aso lapen Rongkhang aso ahanse pu chipupepin pen Hanse te Hanse lo pu chingrumpet pen Hanse Chingrum Amei kedoponlo. Meiphu Edwin Hanse pen mei charipon laso ahut aluhi sarpo atum lake Moses Rongpi lapen Bapuram Ronghang atum aphansi chophaponlo. Kadokave bang 500 sose chetongdun. Moning ingdeng pho Hanse Chingrum Amei kedoponji adim ke Duar Bagori ahavar alongsi padoponthupo. Jasemet Hanse atum an adam asar pen chenglok mekri meklang ahut anta kacherap chito thekji aphansi chingrumponlo. Phurkimo henlo apoton ove kimi apoton pachingthur nang pu athepi enponlo. Chokihola pen Tharson Teron lapen Borpung pen Longram Hanse nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Pherangke abutung atum aphan, itum Hanse Chingrum Amei ahut pen nangtum aphan kachopha apor ateng pen, nangtum apor ateng pen nangchetong thek pusi, itum aphrangsi neli mei phu hoi pen nangtum aphan akachoro paprang. Lasi lahenlo pini nelitum dak Nilip akhondo lo, dak Dokhora Bey arong nelitum Hanse Chingrum Amei pini chingrumponlo. Lapen ke ahoklo nelitum kechephapon, nelitum Hanse angbong sitame penang an Hanse arho do, ro pho throk bak do, puvoiphit tame nelitum pini abangke arho pu hisap chipupepin pensi nelitum isivet Hanse lote Hanse lo pu labangso pensi nelitum pini nangchingrumlo. Lapen ke lason thaksi nelitum pu Kaziranga, lapen ke lason thaksi Kohora, Panbari, Longkoi Hanse arong pen danglok up to mane Hidipi, Dillai. Lapu-an hisap pen abangke nelitum Hanse atum nangchingrumlo. Lapen ke nelitum kematha ta lahenlo, la ilitum Bokajan LA a constituency angkang angbong Hanse do-an atum abang le chingrumpon na. Pusi nelitum kematha ateng pen laso ateng pen ongpik kali pen sitame, khondo tin pen kedodun Hanse atum sitame delegate hisap ke pini labangso amei along nangchetonglo. Lapen ke labangso amei nelitum kechingrumpon, nelitum ahokpet ke nelitum Thangthang chiklo tarik 28. Laso arnisi Semson Sing, Ru Semson Sing Ingti aphanta labangso arni ke kechikimo pon arni kepaman panong pulo. Seta nelitum penang an kaduri pen ajok, pen ke kachetong lam tong thekthe. Hi asor mate nangtum Hanse atum sitame Rongpi pen Hanse chun-e pu do, labangso pi apotsi chun-e ma, birta kelang arat atum aphan nangli pachini pon. Do labangso atomo abangke neli ta lapu-an kachini dam kalilang. Seta lama asar atum pen penang an kethan pon pon dolo. Sitame nelitum Rongpi pen Hanse pusitame neli kachinidun ateng abangke nelitum pinso atum abang le kechun-e kali pusi pu. Tame so-arlo atum idon ahem le chomlo. Mane Rongpipi pen Hansepi abangke le chomlo, amatsi haladak, halatum angbong kaselet alam si kele dambom, neli kachini dam ateng. Amatsi latum kam kechipatin pen ajok. Amatsi labangso problem abang dokok. Lapulo jo. Amatsi halabangso ahut pensi labangso aphurkimo atomo abangke dokoklo. Lasi pinso atum aphan abangke thang a-problem ave pusi neli chinidam. Lasi pini arni tame, itum Karbi la Inghing Anoksong atum angbong tame labangso akekroi dam dokoklo. Je la Inghing angbong tame Hansepi lapen ke Rongpipi pu atum abangke edon ahem lechong abangke, pamunpi pusitame pamunpi dam un-e pu ahisapsi, puta labangso kekroi pensi dothiplo. Hin amo, nangtum methang angbong nangkachirung ma, mate kaprek kaprek pen nangtum kerap kedo nangtum aphan do ma? To, choro parlo, bangso alamthe karjupon apor. Lasi ahoklo, netum pini labangso amei kechakpon lake netum mane mane pen netum akerap, sorkar atum pen kacherap lapuson netum hangponpe. Netum la jongjong, netum Hanse do-an atum la kacheparjutang, lapen ke kachethan chimumpontang atum pensi, netum hem isi angbong pensi chirung chirek pensi netum, labangso amei abangke pechun ponlonglo. Lapen song thaksi, ahoklo, jirpo atum angbong nangchetong thekthe tame, akaprek ahavar kedo atum tame Diphu along along kedo atum, penang ajirpo atum nangcherapdun, non ason Suren Hanse, lapen song thaksi Exam Hanse, lapen song thaksi Harsing Hanse tame nangcherapdun, lasonsi netum do. Mane kevangjilang arni nanglitum moning aningkan angbong lapuson athak kachingrum ji adim non pen kejong ponvek do ma? Laso abang netum moning paman ponji aphan ke netum chingvai ponlonglelang, seta chingvai ponpo, parai ponpo. Lasi moning abangke netum, kematha pon ke Duarbagori homosti asonsi netum kepaponji aphansi netum matha pon. Ba cheparai ponji pusi, matha ponlo. Kevangjilang nanglitum, East lapen West Karbi Anglong la Hanse kedo-an aphan ta nangtum kepha pon do ma? Oh, kevangjilang along abang netum lapu-an kematha pon angkang pathethelang. Sitame non penang abangke netum Bokoyan LA ansi netum bang pon cholo. Ahoklo netum kachepha pon ke netum, ha Virua, Diphu, Disama, Nangsolet, lapen ke Dhansiri along along kedo Hanse atum aphan anta netum chepha ponlo. Lapen tame lapu, delegates pu hisap ke inut banghini ke dolo, ha Virua along along pen, lapen ke Nangsolet pen sitame dolo. Lasi, all Karbi Anglong pu abangke netum mathathedet seta, non kevangjilang abangke netum la east part, eastern part Karbi Anglong an abangke netum non kevangji abangke netum, chepha ponpo pusi netum pini sitame cheparai ponpo.